الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mga katawtinamuran ng mga Arab Islam, dari kami bihaon iban nasi mga kaburuhan yakuhanan nila in parakala haluman ini parakala hati ko ini question and answer duman ini dari ini guru na tu palasahan ya kan Syekh Mudir si Ma'had Nur Al-Islami ya Syekh Muhammad Shakili iban sin ini Rais Presidency Nida'ul Islam Foundation ya Syekh Zakaria Muhammad. Ini puas dengan tu mga palanguan na agama Islam ini itukbal na kanila ini mic haluman ini tumukbal na sila ini sa salam-salaman harap matulkan niyo ikarin na muna Mudir si Ma'had Nur Al-Islami Syekh Muhammad Shakili fadilatuhu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kita niyo mga katawte manghuran palanggungan ha agama Islam na yari kami amon yari pa station ini kalau aun mga problema atau amon parakala at tungod pag-agama amin bukton masawa kaniyo. Alhamdulillah yari kami tumabang kaniyo amin pumatisin amin dia mga piyagwarwahan niyo at walang tabi mga sagot apang atin niyo sin amin pag-agama nato amin agama Islam kalna na mga iyan na mapatutod matuwihan in amin tao dia mga awan panghati niya na dumawa kumindo ang mga tao amin dia mga laong ta amuin ang problema panghati nila sa pag-aagama. Sebab ini yang biaya tak sinna Allah Subhanahu wa taala ya ating tiap-tiap pangkatawring kato pasalu akhlak zikri in kuntum la ta'lamun. Pangasuko kamu haamuin tao ang panghati sin amuin pag-aagama niyo bang niyo ingatan. Bukan kita amuin biya mga magludjaw na sa jasin pakaradyaan umong kabayaan ka sa may pangasuko ta tuod magbiyan at makahati amuin kaya ingatan ta amoy nagbugtutod sila sing ginhawaran nila nangadji sin parakala amoy pag-agama nato amoy agama turun deng hagdarat sin Allah Subhanahu wa taala may piaturun amoy duman sin lailatul qadar amoy yari nakita niyo timak na daharom ini sin amoy duman kaya dihil umat Muhammad alaihi salatu wassalam amoy ibadat dalamnya na labi marayaw reng hangin bulan ibadat sa mga umat ng kaunado. Dahil mga ini, amoy pangasuhon niyo, yan ibadat, jawab na mo, insya Allah Subhanahu wa ta'ala, may punit ko, ibadat, dahil isab katani na mo in. Dahil nga pangasuhon niyo, pajawab na mo, dahil mga yan, ibadat na to, alaman sin, amoy duman sin, amoy bulan Ramadan. Sabab in ibadat bunhayan, na bukan naman namin subay kita magsambahayang. Sa na, uno-uno man tuwihan namin ikalantkop sin pag-agama, amunan namin agama, pag-ianon, sin Allah Subhanahu wa ta'ala sebab uno-uno kahinang, uno-uno himumungan, uno-uno amuin maniat sin pangatayan ta, amuin laong tahika angkat sin pag-agama na yan ibadat nan pa Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan bangin Tuhan magdul mga sukam kamo insya Allah Subhanahu wa ta'ala jawaban namo amin aturan sin Allah Subhanahu wa ta'ala iban aturan sin rasul niya. Nabang namo di kaingatan na tumag na isab kita sin tao kapangasubuhan sebab nara kita sin Allah Subhanahu wa ta'ala pasalu akhlak zikri in kuntum la ta'lamun. Na murah-murahan pagman kita niyo amin dihilan amin pangatayan masawa yung pangingat mahong hati sin pag-agama taniyo insya Allah Subhanahu wa ta'ala nayari kami pangasubo kamo. Alhamdulillah pangasubuhan mo itataan sa mga problema niyo pagsambahayang atau pag-uno pagpuasa atau ano napakaradyan insya Allah jawaban namo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga palanggungan sin kami haram Islam, alhamdulillah
biya na sin kaptangan sin modern na to kalasahan nito yari kami biya mga amoy in tumakad sin mga pangasubo kadar karausan sin kami insyaallah subhanahu wa ta'ala amoy in kakunahan na to hatihon marayaw labi-labi na tungod sa pagkala lang tabi ang mga paghula-hula pangkamong mawaya o masubo nayari kami insyaallah ta'ala waktu ini karena yung mga ini mga di majato halaw man sin kita daran amin biya mga kiasuran sin kami rin doon office na mo yun na Sharia Court na insyaallah ta'ala yari kami ini biya mga jumawat sin mga ini problema sin kami insyaallah subhanahu wa ta'ala na tungod paparkala long ta sara na yariin mo der sin kita niyo sababi ni pangaji na insyaallah subhanahu wa ta'ala biya na hadto hati ko biya mga aon na yaon biya mga pangasubo simud na itokbal ko matukan na Sheikh Latif Bubay inang pangasubo panag na andasaw niya insyaallah. Syukran. Ito yung mga sasalam-salaman sa guru na tutulya. Biya na Sheikh Muhammad Shakili, iban si guru na mukarasa ni Sheikh Zakaria Muhammad. Mga tayo manguda kami Islam, yanda ini number. Kaya post na mo TV yan. Doon na sadya ka mo mag-text. Sarta mag-map mo sadya, di na kami maka answer sa tawag niyo. Sabab na yari kami biya ini reception din ba ito? may na mo mga sambil mga long ta ini signal long tari. Sa na-text inshallah subhanahu wa ta'ala ini magdatong na malikamo. Sarta basahon na mo ini inshallah subhanahu wa ta'ala yung mga text ganda ini kakausan na mo sa basahon. So ini pangaso muna hati ko kaunta na sadya inamon mga latest ini nagdato mga pangaso ini yari inamon kain na isag walo ini labi-labi text niya ayun na long niya pangaso mga kaguruhan awon pangaso ko ako ini sakitan siya bang kulong niya magpuasa mahilo ako di na ako makalingkod kumulang na sadya ko dahil may naat sampay kamahaponan. Uno, makajari na ako di mamuasa, magpidya na sadya ako. Amatin, pangasuro, di matumarikal. Isisyon na rin mga kuruta, kajawag na pangasuro ini, kaya nakautar ka din. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Manjariin amuin pangasubuyat tu amuin launtain siya diatungan sinami dia masakit sin bulan Ramadan manjari lang siya magpuasa di siya tahan na laung tabi mga mahirap siya atawa ya dumatong kaniya namin sakit yaon ayun iyan mga katao tayo manghuran na sabot at pangasubo kumo manjari na ba siya magpungat to amo hindi na siya magpuasa magpidihan na sadya na inyak to mga katao tayo manghuran kita unta min sakit mo bang habistahan min sakit mo yan ba't nakaulian na inyak to makajari na ka magpidihan sadya ada pun bang sakit mo yan aun pa ya mga siatan kauli na inyak to subay ra ka magbayad bisan ko nagpipidya bangko kaulian puno waktu na subay ra ka magbayad sinamuin amuin wala mo na puasa lang na simulan Ramadan na iniyan mga katawag tayo manghuran subay amuin sakit amuin way natuod man tulihan ulian niya hindi mo na marahit pagpuasa pagbuhos way na impossible na mga kaulian pagkaw yasing kain na tag na ang siguro kita magpuno magpidya na sadya ada pun biasin sakit mo na una ko panganal ko na yan bukod tayo sa bihatong sakit amin biya mga laong tarik na kaulian na yan muna na tumtumon mo saan ka magpidya bangkaw kaulian pasin sakit mo yan wajib na kayo mo unsubay ka magbayad sinamin puasa kaya kagdaan o kaya unhan kaya tinggalan mo alaman sinamin bulan ka magdaan ini Allahu alam bisawab. Alhamdulillah, ito na jajawaban si guru na to kalasahan Mudir si Mahad Mawar Islami ni Sheikh
Muhammad Shakir. Usupol ini katuan si jawaban itu. In sumuno pangasugo. Assalamualaikum manjari in anak. Manjari in anak magganti sinway na puasa sin ina ama nila. Biya na sin ahon kada nila ang paway nila magtuy kaya kadaan. Pasal naabot sila sin ajal nila. Tinyan nawapat sila magtuy. Sa ingkaunan sin kada nila ito waktu Ramadan. Tiod nila sadya wala na mo asa habulan tartanto ito. Oh. Manjari in anak atawakan hisyu na in nakaraos gumanti sin kada nila ito. Masal in kaburaan sin anak nila ada kalalong niya hawak to pa sila alom sin kubur ada kala sabab sin kada nila amunad to in makajulja na kanila alom sin kubur nila natin naman jali kuna manjari at tulong yung kadaan in puasa kaya tinggalan sin ina atau ama nila sa hati ko puasa mong tiod nila ini kiwan ini wala puasa May ujur nila. no dari Syekh Zakaria Muhammad Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tungod pa pangasubuyad to amin biya masawain pangasubuyad to tungod sin palkala kaya tinggalan sin maas in tungod pa pagpuasa bang in pagtinggal sin maas biya na pagpuasa yadto wat karna in yadto ini biya ding ha mga sakit dihan atawa longta kaya tinggalan niya inamin pagpuasa yadto pasal sinamoy in yabutan na siya sin unuyaon sin sopama wala niya kaya puasahan longta amin biya mga liabayan in Ramadan manjari in siya asal biya mga timpos magpupuasa manjari wala yato kaya kantian yabutan sin kamatay manjari yato kantian sin mga kaanakan bihan in amin puasa yato sumakawa hatungod sin parkala tiuod asal ini wala na muasa naway roon yan tulong ta ini kapatot sin amin anak gumanti hatungod sin yato sa baran sin maa sin amin tiuod niya wala tiunay indaakan kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala at ini uno-uno hinang sin tiap-tiap maas magtubihan bang sa upama tiuod niya wala tiunay inyato diyato kakantian sinanak diyato kakantian sinanak sumagawa bang sa upama imaas asal siya uno timpos magpupuasa manjari aon deng ha mga parusabawan wala niya kaya tunay sin yakutan sin kamatay wala kaya kantian manjari ato kantian sin mga anak magtubihan nabang tiuod na inyato wallahu alam bisawab. Alhamdulillah ito na in kajawaban sinabuo na to ya Syekh Zakaria Muhammad in sumuno pangasubo nila salam apa imam hati ko sa ukat kita manag ya salam apa imam ko no manjari magpitla ko no manjari magpitla In mga nakaunayat to dahil ka-story ko kami ang bago-bago rin na dumari dahil mga kaimamanta rin diha lupa sin Pilipinas ini dahil papanaglaan at tuon nila na ito magpupuasa kapag pitlaon dahil mga yadto mga palangkungan na naagam Islam kalo-kalo ang punong das na Allah subhanahu wa ta'ala mga yadto at sabab kiawaman nila inamuin pagpitla ini na iniitong na si mga ulama, si mga kasahabatan maitong nato pagpitla bang sa upama dua adlaw ra kumani namin Eid al-Fitr natin niya tumatas natin namin pagpitla at sambay pa Eid al-Fitr iban amuin laong ta ang kaadlaw ra kuman malayangkan inya to harus sajado sa itong na si mga ulama maitong nato pagpitla ada po ni namuin mapatutuod matuwihan ng kawajiban na kao bang sumatlot na inamin sugasin amuin pagkonsumi on Eid al-Fitr na inyato supaya na kao matuwihan na tinawajib na kayo mo malayin ka naman wag pa'y sabing waktu dahil nga sabab yan in amuin waktu labi marayoy pagfitra salta kumawag ako kanyo
di kita nila waktu ini sebab ibadat ini ibadat kami sandang katahun salta maluhay rin magpitra magtulihan inamuin labi abdal to di pagpipitra amunain ubos sa bayang subuyaon hari pa sa maabot din namin pagsambayang Idul Fitri at inahaot yan amuyanin abdal din hakatan magtulihan ipagpitra sebab kimogdan tuod sinamuin kimogdan na tuod matulihan haamuin uno amuin baita si Nabi alaihi salatu wassalam yung pitra ini na tumatan lil masakin kakaon niya sa mga tao miskin waktu mo yan waktu Idul Fitri na dahil untayaon dia akan kita sin Rasul alaihi salatu wassalam na in mga panagnaapa sa puasa doon na inyan itong mga katao ng hulan jari sadya sinamin tao rin di hakato sa mga yadto laong tama itong dati sa sadak kanila sa aming sadak kaadya amin biya mga kabiyasan sinamin kita dapunin namin pagpipitra doon na jari sadya sa mga kasahabatan bang sa upama dua adlaw rakman pagpuin sa Idul Fitri sabab na niya tumasirok na isab at tapapang kukonsuman na yung umuyaon kaadlaw rakuman sa inwajib doon magpihan mawajib na yung pagdihil fitra amin ang umuyaon namin sumadlot ng suga ada pun bang kamabasin labay pa abdal na alam pa sin waktu magpihan inamin po as sambayang subo haot sin amun sambayang subo yan iban sin sambayang Idul Fitri na amo yan namin labi abdal to waktu pagpipitra sabab yaon na kita yan nag-agpot iban sin amuin wad amin amin sabab sin amin pagpipitra kita sin Rasul alaihi salatu wassalam salta in mga iyan na maluhay magpitra indani na sadya madughan bisan pataw kalambay mo bang mga bukon da ikaw mag-uuno yan biya mga sopa mo mga median yan bang sila Muslim mag-ibadat labi marayaw tutok bala mo sila may pitra mo sabab sila bukon yan matulihan amuin laong tam kewajiban kita magnapaka kanila yaon sa agad inami pagnapakata kanila amin paggaji kanila bang pag-uusad to na kumuha ko rin haragbay sabab amuan inamin aturan to lawagon min haragbay mo matulihan pag-uusad layo kung mayroon nakabaakan mo rin unham ay na kung magpikil mo suwaya pa ustad suwaya pa imam matulihan biya sinamin yang asubuhan niyo yaon hindi namin pitraan niyo misan bukon mama ito mag-ibadat labi abdal ito namin ikatun niyo ha aming mga ito mag-ibadat misan siya bukon ustad misan bukon imam misan bukon bilal misan bukon haji iban bukon siya hatib bantulihan makajari putul pa mamampat sa pamilya sa putsadya na mga tao miskin yan tangkutuod ng mga tao miskin nalong sa mga kaibanan ulama na makajari sa kumakuha ng sinikwalo yaon sa ingkianganan to matuwihan ang mga tao miskin matuwihan so biya mga hituan latif ini na saling gamis niya in matuwihan ay nakang magparuli matuwihan mong sa upama aon palabirin kanya ini matuwihan na amuan namin maksud doon sa namin pitra matuwihan amuin kakaon sa mga tao miskin magtabang kanila supaya nila ma-enjoy namin laong paglami-lami amuin paglami-lami ha aturan sinsara sinang Allah subhanahu wa ta'ala amuna in Idul Fitr sa kadia kita patabangan ng mga tao miskin Allahu a'lam bissawab Gantaan siya. At tungod si namin nito lang po ito nga napadyatir-tiyohan doon amin kantaan sin Pitra magtubihan. So, inggantaan sin Pitra, dahil habukas, sartain bukas, amuin pagkaunon sin kita. Bukon bang kita magpitra bihan, amuy sabihon tayo bukas, amuin atin niya, maluhay rin nga maluhay. In pagpitra sin kita, unuin namin bukas, laong ta, klase sin bukas amin pagkaunon ta, amoy at tura isa pinipagpitra ta, sa kira-kira laong ta, 2 kilo iwan tunga. At sumakawa, bakas kaya tadi sinambok sa iklong ta, mo pa sa maghihindo doon na masjid si Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya kan Sheikh Haitam, namin nakakari, nakabisita, sambil nakaril katot tanim pangadyan. Dahil hindi, labi lang niya marayaw 2 kilo. At niya na, ini, in maglawi at tulaw niya, biya, kuwan na siya, sarak ka na siya. Biya na yung kuwan. At niya, in kanya rito, paghali, dahil hamin di marot in sukuran. So, ang matutuo din namin sarang niya, kiniya 2 kilo. Bang kita mabaya amin magpalawi, inamin lawi at tulong niya niya tulong na sa rakka. Sumagawa in Pitra, law ta amin di ka to, kaya biyaksahan,
Sambil simbuhi pa amin mukti sin kita niyo na kauna yato Sheikh Abdul Ghani Yusuf long matarang 2 kilo ibantunga ha may mga kaya pag-isun-isunan sin mga kaulama anda hindi iban kiyawa day sabdeng na amoy in pangaji sin ilmul fiqh bihan abihan totoo din kantaan niya insyaallah subhanahu wa ta'ala na demikian pagpatumtum na muhadja in pagpitra amoy in kawaon siya daing ha amoy in biya sin bukas pagkaudon sin tiap-tiap ini magpipitra insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amad to hindi mahikakanap sa diya. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah amat to in jawaban sin dua guru na to alasahan. Ini mamasin Allah subhanahu wa ta'ala yung basan sila karua insyaallah subhanahu wa ta'ala. In sumuno pangasugo nila ini maapi mga magte-text insyaallah ini basta na muda ini mga text ini nagdatong mereka pangasubo nila assalamualaikum ini pangasubo ang mudir karasahan bang pila rakaat in pagsambayang tahajjud iban uno in mga kaniyat-niyatan lain doon iban uno naman inhin ang dain doon sukod natin sa bayang tahajjud at mga sila ini pamamit ala tafaddal fadilah shukran. Jadi kebiasaan. Natanto na sa dyan mga niyat kaya na pagsambahayan, niyatun ten kita sambahayan sunat. Kuya on. Ina mo yung magpuy pagkatadjud to din niya mo na ino. Sa mga malisag buhaya on. So babawani na mo in waktu mabarakat ka pagsambahayan sunat. Susulay din Susulay. Ang 1/3 of man makapinsun mo niya on. Sino mindurog. Sabab yung hari na Allah subhanahu wa ta'ala amuin yay datin hadis amuin magnaog na Allah subhanahu wa ta'ala maripa uno palangit dunya ini amuin supaya matayma inamuin daw mga ngayo sinamuin sulusul layli na amat ko inamin uno niya amagnet ko mong sabayang sa kapatid pero nato kayo masubiyang sa pamasunat doang karakat amat niya doon sali sunatang rapatan nila ta'ala amat niya sabayang ko sa hawak ko yaon, sibu damat tuwihan siya bayang pagkanan na yan tahajud dahil lagi tulad ng kumakabati dahil hatukan matuwihan amuan ito din namin kamatanan sinamin tahajud amin makabati ka rin kung yaon din hatukan pag-post kimindod ko sinamin sa bahayang naon din ang mga kaibanan amuin sampay di na sila magpunot ay may na sila rin ang yaon may na sila rin aming pagdamaan nila sinamin pagwitir yaon sabab di na sila magwitir na inyad to arayaw rin sa biyatulihan sa ilabi akdal amuin magad na sila magwitir do ang imam sa bab inyad to ang bonus kanila sa Allah subhanahu wa ta'ala hamu kaya mulay natin amuin bang siya wala mini dahil amin imam piyag iban niya nagsambahayang sampai minig din imam pa siya minig inyad to bonus kanila matulihan amuin hamu kuno amin kaya mulay natin dahil sa nagunong kawet do nagsambahayan ko yan kami natahadjud yato ungan niya kaya mulay nagay sa bantuyan so mahinang yato dagos dua in mga tayma mo bang pamiagad hauno bang pamiagad wala paminig den hamiutas ni nga imam mo matuyan may nang biya dua in pahala mo dua kaya mulay matuyan mga tayma mo sabi ng bonus ng buo pa mo na tinangmad to nabang paminig den dito hadto amura kuman namin hinang ulihan inamin tayo mo wayron nato ng bonus sinamin amuin kayo niya tuwihan nila ng tumanto. May mga ulama aw na mo yung biya mga amin match maul pikhi sin amin bago awlihan na kaya itipakan sa mga ulama amin mga ulama qualified mag-ijma alam man sinamin dunya ini dito at Jeddah iban dito Makkah na bihainin dagos siyantang nila matuwihan amin solusyon sinamin mga bihadto bangkaw sa upama amin magsambayang namin hambuk da kumanyaon pagsalam sin imam tindog kaw ang pamuganapan ang buok matulihan inhati niya na hinang na isa sapa inamin ungat dati niya amin bukon na isa buno bukon na isa bitire namin dito so pagbati mo sinamin tunga doon niya puas tunga doon mga lisag gayon nasa bayang ko matulihan magbitir na nakaw magbalik nabang ko nakabitir na sa upamay sa matulihan wala na ko amin miyakad sinamin yadto at miyakad na pa imam nagbitir inyadto datong tumun mo bang kumaba mo sa bahayang isang pirasun na kung kadari pa mo sa bahayang
Bukod in meaning nito, bangko nakapag-witir na ba? Di asin panghati sa mga kaibanan na na-close na namin sunat kayo. Bukod nito. Wala yan to. Di yan to maitong yan to na-close yung pagbunusa. Amo na sadya, ayaw na ka mag-witir. Sabab, baita sin Rasul alaihi salatu wassalam, la witran tilay latin. Wair undua witir matayma ahamuk dun. Inhati niya hamuk. Dahil witir hatiap-tiap ang karumat niya. Namuat to, Allahu a'lam bisawab. Alhamdulillah, ito na jawaban si guru na tutalasahan ni Sheikh Muhammad Shakir. Jazakallah khairan. Sumunod pa masu, assalamualaikum tuan. Magbak na ini magtatawag. Yari po kita pumasasakit. Assalamualaikum tuan. Mga suwa ko, makajari hawai na sadya kita sumabahayang tahajud alas 10 days ng bulan Ramadan. Pasalong ituan, hindi ha lungan na mo ini, duka ingindahan, makamisan da sila magsambahayang masjid. Amo rin hakawahan tagpito kasubangan da, murat ko ni pagsambayang lungan nila. Ang pamataod long ni hadis, mahati ko nakabaita, in Rasul sallallahu alaihi wasallam na maita, papadyagahan to rin ang pudo na kapin sa bulan Ramadan, ang muna Laylatul Qadar. Na ipangasubo na ini patuan bang habay na sa siya sumbayan. Sa pinalungan nila masjid na makaminsan da murain kawantak pito yan na to makita natin kung kawantak pito ra Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tungod pa amin sambahayang sunnat labi afdal inamoy in isa-isa tanhadya timindog bihan sin pagtunay kaniya. Si mga pagtahadjud yaon amin labi marayaw sa milimpal sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dahil nga mga sarayaw-rayaw ibadat na mga sunnat amuin timindog kaw sindum yaon natutog na taw katantan ikaw ra kumanimbati yadto in dahil nga mga kiyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam na tungod sinamoy lang tahangko adlaw nakapinday nga amin bulan na Ramadan inito biyayta kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mag-aon dapat ing kataan sinduman yadto subay na to yadto malipas amin hitindog takatan bukod na kita magtukod-tukod lang ta amin ini hikakauhan tag isa, hikakauhan tag 2, hikakauhan tag 5, hikakauhan tag 7, hikakauhan tag 9 sa sumagawa katan na yadto sabab ikataod pa to sin amal sin kita sabab di taray sa matanto amin kugdanan tayo mga yadto katan sabab inyan in Allah Ta'ala inamuin mag dihil kato sin pahala sin mga ini amal ibadat sin kita niyo na labi marayaw in mga yadto amuin kita nasadyain ini umanok patuhan Rabbul Alamin bihan amoy in tumunay sinamoy in sunnah laong tasin pamuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil nga mga ibadat sa lago-lago amoy in yagbin niya kato taniw kataan insyaallah subhanahu wa ta'ala mura-murahan amoy in madawhat na to in sa lago-lago pahala dahil natuhan na to Rabbul Alamin insyaallah. Usul guru na to ni Sheikh Zakaria Muhammad jazakallahu khairan. Assalamualaikum ini Pak Tuan. Ku'nu tu'ud magtag na in Laylatul Qadar. Magbahag in tawag kanan. Ku'nu tu'ud magtag na in Laylatul Qadar. Mati panag na pangasuhi karwalong niya. Bang kita na maigo. Kita lang nga na maigo na. Ubus nagniyat siya hapag paigo niya ito pag-ail. Uno lang na subay pa mag-ail balik. At niya na maigo siya, tapos karoon pa nga niya, nag-niyat siya sin pag-ayil. Una to, carried na to, atau mag-ayil pa siya magbalik. Normal pa yun. Sa atin ko ang net niya, at niya, lamuro na rin ayil. Paigo, Laylatul Qadar. Bukod doon kayo, may connection. Parang na niya to, ang mga subo siya, bang kuno magtag na yung Laylatul Qadar. O si karwalong niya pa nga subo, ang puno siya na mamaigo, tapos pag-niyat siya sin pag-ayil. Una to, kuwan na to. Kaya na sinagi, habit asin Rasul sallallahu alaihi wasallam taud riwayat sumagawa inamoy intian turon si Rasul sallallahu alaihi wasallam amuna in ikabahagi to sinamoy bulan
laong ta Ramadan ha katluan niyaon magtagna ding ha kauhaan tag-isa sampay na pakahinapusan niya inedto. At niya bukod na kita magtugila laong ta kauhaan tag-isa, kauhaan tag-2, kauhaan tag-5, kauhaan 7, kauhaan siyam da sumakawa biya na sinagi amuyin. Doon na kita magpa ini aso pa yaway malipas ding ha mga yadto katanta na painwakto niya ha makakugdan na dya katanta ya to hauno na rin ha mga Roma nito insyaallah amuyin kumugdan na amin hinang takatanta biya na sinarisin modern na to kain na ito in pagyanon na qiyamul layl kata nito nakasuod ha amin ini amal sing kita haruman sabab biya yan sin Rasulullah niya salatul layli matna in sambahayang dum dorwang rakaat bihan itindog uso-uso ito sumadam timindog na isang kaubihan na in kariaksan si Rasul sallallahu alaihi wasallam in pagsambahayang niya 8 rakaat sumagawa 8 rakaat mahaba yung mga ayat pagbasahon si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab aun waktu bihan sampai abutan na siya si sambahayang subuh in Rasul sallallahu alaihi wasallam tumunay sinamin 8 karakaat dito. Wallahu a'lam bissawab. Nagniat siya pag-air ito pag-paygon. Normal tayo na. In pag-air, haatura namin marain namin air bihan, biya sim pagpayo dunog. Biya to, amin long ta hugasan mo na in lima niya, pag-uus ito ang pa siya humugas pa ini aurat niya, pag-uus urulon katantan magto hugasan, inamin makatot niya hugasan lanuan, pag-uus ito, amin tinggalan niya na in sikiniya, pag-uus ito magbusog na bihan dahil ha dapit patuuyaon, makaturay nga ini pag-uus mari parapit patu katantan basaon mari na isa parapit palawa basaon pag-uus ito na pagkaw mabaya biya mga manapon sabon na inangon mo na ito sampay mapuas na ini ni pag malano na kaw ito katan habang mandi na kaw makaulin do kaingdeng ha amin ini biya sinumulin sin aurat yaon salta ni deng ha amin ini tindukan niya hugasan in sikirua inyat to narana in pag ini air din dito. Nabihat to. Nabang bihat to, inamin hinangon sin kita, niya ini biya sa panton sinamin payo dunod, marasya in pag-air. Sumakawa, bang sa upama in ikaw biya mga longta may kariaksahan, magpayo adya, biya mga magpahampay-hagpay simbaran mo, at tawa biya, mabaya kaw liling out ko biya, mabaya kaw sinamin maigiling out mo. Yan to, nabi awayroon riwayat kabaakan talen dito amin naakad bihan sambil pag-air. At iniya sa kaulaw na subay ko mag-air do kaing dahil ha amin. So awayroon riwayat dito at amuray kaya riwayat doon tungkol pa amin marain pag-air amin kayo doon. Wallahu alam bisawab. Syukran jawab siguro nito kalasan wa jazakallahu khairan. Ini pangasubo nila ni katuan. Assalamualaikum. Ni mga suwa ko ang pila rakaat in sa bahayang si Lailatul Qadar. Pila rakaat ko in sa bahayang Lailatul Qadar. Sa tauno naman yung mga salli niya. Ang niat. Bakas nagaweta. Pila rakaat. O niya, nga sa bahayang Lailatul Qadar at salli sunnata Lailatul Qadar. Gato sa. Inyad to, bakas na sa pagkabay artinya 8 rakaat kata sa melainkan sembahyang tu sembahyang alaih salatu wassalam salatul lail matna artinya yan namin pagsambayang tu ini narwa-rwa rakaat artinya sumalam pagpuas 2 rakaat itu sampai maabot 8 rakaat pagsambayang nun si Nabi alaih salatu wassalam na yung mga yad tu iniat ka na sambayang kau 2 rakaat sunnah kaya na ka magsabot si mga unong si mga launong sa sunat at tahajudi atau sa sunat at laylatul qadar way unet bihan sa pagka kau nakasabo sa jamat bihan ng unet ko apakaw nakasabo na laylatul qadar na hindi ito pahala na sa diyan namin magawa mo way kung pag niya kumatbihan sa sunat at laylatul qadri atau sa sunat at tahajudi way sa na niya kumatbihan magsambahayang ko sunat 2 rakaat mo bihan pag sumalam na pa sa pagkabot maabot na 2 rakaat Allahu alam bisawab.
kumana pa ko tiyo tungod si namin long niya waktu yadto wala tiyo kila sinsara namin waktu yata long niya lisagan ko tagduwa ka lisag hambuok ka lisag duwa ka lisag tuka sumagawa amoy baita doon ka to pang kita makadbiya sin atawa ini dumauhat si namin sunna biya sin nahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam siya ingkatan si namin waktu sulusul laylil akhir amin 1/3 sin amin last third of the night lang sin anggalis amin hikatong kabahagi sin dum kahinapusan nito hikatindog ito sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kataan in waktu ito sa kira-kira bangsa upama kumugdan in waktu long ta dito halaw man ito na kimugdan hadya namin inihinang niya hatungod sin Laylatul Qadar so wala tiyo kila dito bang lisag pila biha na ada kala bang kita magtugila long tahibay ta kawa lisag hambuok ada kala dito biha ni Laylatul Qadar hamang lisag duwa atau hamang lisag to no itara kyugdan nagtuwiha sa sumakawa bang taurulo ni sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam di makalipas dito hatto wayron malukpas waktu nakasud kita hakatan sin waktu insyaallah subhanahu wa taala amo yadto nabiya na sinagi sin moderna to kalasan inniat sinamin sambahyang dumyaon sunnat duarong karakaan pagyanon long niya hadis sin Rasul salatul laili matna wayron yadto di hilanjangkaan atawa gantaan sumagawa diin kakausan mo hinangon duarong karakaat sumalam duarong karakaat sumalam bihati namin ini asupaya amun dito siya makapuklas makawa mo to katantan bangsa pa makumugdan haun-haun na waktu rito namin pagyanon Laylatul Qadar wallahu alam bisawab. Alhamdulillah ito ramik yan ini masawa tajawab asin uruhan na to pangasubayan ang mga pangasubayan ini pangasuso mo nung ate kuya maray nagbinikuan siya ang mga pasasimpat kitra long niya maray inabi apdan long niya pa mga ilo yung balo ang ni ate kuya tibiya kuan Ang paraja to. hindi niya basta siya miskin lamod talit yung ilo kasi balo Ni sabihan balo, dayahan pa rin sin bukod. Yan dayahan pa rin sin bukod. Magpit pa sa ako, magpit. Dayahan pa rin kato. Ano? Dahil siya yan Inamin sigurado lang, tamin miskin. Balhajat. Ati ko sa tiyan namin yan ito, kaya mga alaw nila amin ilubalo. Sabab na ati ko yung majority sin ilo, iban balo, na miskin. Sana, hawak ko tabihawon ini, kakita ko walo atau ang ilo. Daya handeng sinamin tagay na ama. Daya handeng sinamin uno. But butang talong tamatubihan mga biyak kamo ini. Kami magpitla pa mga walo amin dayahan matubiyam tad kay nga tanten daya kato. Labi inamin daya rin sinamin mga tao iban pagtula nila. Labi daya rin ang magpipitla. Sa inimpulkan din dito ato. Sibo da siya matubihan balo. Sibo da siya ilo, iban simbukon matubihan, basta siya miskin. Miskin siya sartain siya isang amin biya mga mag-iibada. Di maharap siya sinamin daakan sinang Allah subhanahu wa ta'ala. Di maharap siya sinamin kabayaan sa Rasul alayhi salatu wassalam. Di mihinang siya sinusunat sa Nabi alayhi salatu wassalam. Ada pun na misalnya siya miskin, bang siya sulang. Amin kitab iban sinusunat sa Nabi alayhi salatu wassalam na Allah alam sawab natin sila yan. Alhamdulillah maksudul wa jazakumullah khairan. Assalamualaikum ini katuan. Ini unubaha inukuman sin kumulapu. Mungkin kumulapu in gulamay 5. Kumulapu in gulamay 5 talong ya sa bukit talong sa bahayang. Unubaha ito batal sa bahayang ta. Sa andong ng mga diung ko ini batal kun ito. Pagkasawan ni kam. Tungod sin ito, wayron ito nasabot ini kuman si Pikhi, tungod kapalkala, pula po. Uno yung pula po ito isa-isa, tawa piya pula po magtubihan tiyon. Magtubihan, sumakawa, bang kao tiyon mo nagpakula po magtubihan, ang naligap yung pangatayan mo nakaharap magtupa min pagkula po ito, na ampa siya ini laung ta
na wala nakabutas yung pangannal mo ring ha amin yad tulong ta sambil na awnin amin intikalat sa sambahayang nagpinda ka ring hambok rukon, wala ka nakaig dito amin pangannal mo na mabatalin sa bayang. Bihan, sa sumakawa, pang ito mga wayron da parkala yung mga ito na wayroon in tungod pa parkala pagpula po sinamin. Uno-uno naluluatan sin kita. Wayroon na ito parkala. Amuray nasabot din doon na yan, makabatal, bangso pa maaon gimuha hangin din ha, ini guguaan bihan sin kita, imbiyay sin rasul, laong niya, intungod pangilahan sin nabatal in air sin tao hawak to siya nagsasambahayang bangso pa maaon karungukan niya kumatingog bihan dahin kaniya bihan at niya bang siya makarungog katingog to dahin ha aming guguan sin ini hangin laong tara hindi ha jasad ta ini ha na mabatal siya at awawayron hangin bihan at awawayron katingog karungukan sumakawa kaya hamutan mo aon hamot biya mga bukon marayaw Story. Magmaap daw ta na inyad to dua amin pangitaan bihan atau pangilahan sin in ailta na ini batal bihan sumakawa misan paon kaya na naman mo long aon gimuha sumakawa wayroon siya kaya hamutan mo sarta wayroon biya mga suwara kaya runguan mo na inyad to wayroon na batal dakal na ito biya mga pangannal mo sa jawihan lang mo na batal ka bihan to panasaw hadya to sin syaitan niya wallahu alam bisawab. Alhamdulillah ito na ini jawaban si mga kaguruhan na to pangasubo ito jazakumullah khairan. Ini insum mo pangasubo nila Kak Tuan salam Pak Tuan may ta di na magtulkin hamayat ang mga waktu ini may talong may na pagtulkin waktu ini. Wala, kapag kabila ito. Asal mo pagtulkin. Pinatang sa inyo. Yan, sa vaccine guru natin yung Ustad Zakaria Muhammad, nasalin may pagturkin. Bukun yung kalong kami may taway na pagturkin. Yung meaning at ito, atinin na taon na ito awon. Inyatuloy sa Jakarta, di sa Jakarta, ada po nasara, nasa mayroong pagturkin, bagay ito namin pupugol na. Sabab yung mga iyan na di na ito magkumpaat kanya. Kung nasa laong tamatulihan ni mga aming mamatay yan, makarunod yan. Makarunod sa lubyan, kasundasul, sampai aming mula na sila mga pagpanaw-taong karunungan nila. Nasa, minsan sila makarunod, di tara mapahati sila. Iban laong kamisan sila mapahati, di na kumakumpaat kanila sa bukan na sila maghinang. Bukan na sila maghinang. Di matab do Adam, yung kataaman lupo. Bang miyatay nila nakapo Adam, nagbukto na yung kakahinang nila. So, useless naman ito maghindo kita kanila sa pama. Useless na ito lang po yan. Sinamin, maghindo kita sa mga una. Sa babukon na sila maghihinang. Dahil paghinduan na amoy tao buhi. Akan na bang kita buhi pa, naramang kita bang magseminar. In magseminar mga aplusyon na wal jama. Amat ito yung dungugon tamatulihan sa bab amin hinduan sin kitab, iban sin sunnah sin Nabi alaihi salatu wassalam. Ada pun bang amin miyamatay na inyad to, wayroon na ito bagdurkin. Bang dahil di hakato pangangal tamatulihan mga matsab na si Imam Shafi na mismo Imam Shafi rin hindi ang maghihinang sa mga bihan di ang maghihinang sila kami magtulki maghinduhang ito may matay matulihan sa sara dahil ito adto na aming mga yung kita doa po nga subhanahu wa ta'ala kaampunan pa aming umunin maamuin aming tao may atayaw pangayon ka mga matulihan doa kaniya paula subhanahu wa ta'ala para aming tayo mga gumiyatayan sabab insya yaon kang subuhan kaya nga subuhan siya nila. Mungkin kita maghindu. Bangkaw asubuhon magbihan diha ini. Nabiha ini sabi nung. Nabang ka na po yung question na tubihan. Tugay ini sabi kaya nga subusin namin mong karya. Biya din na. Sa lalo naman tubihan nung, di na magtugdan. Lang ubihay ng jawab mo. Sakali pa nga subuh matubihan. Tugay. Nakan na mga kawatay manguran. Di na ito. Para kala na ito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga yat. Bukan na kita maghindu. Yung pagtulkin yan, among intao, sung mapatay. Sabab, yung mga yat, tuwa kanin, lang sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakimu mautakum la ilaha illallah. Among in tulkinan niyo. Natin na sin tulkinan niya, amin, tinggung, ipaparayaw ito, matulkanin, amin, among nila sin la ilaha illallah. Sabab, aun hadis sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Man kala la ilaha illallah fi akhir kalamihi dakhala al-jannah. Isiyo-siyo intao maturihan amin nakapamungsing kalima la ilaha illallah at katapusan na siya namin hinumungan niya inyato yato na siya nakasuod surga. At siguro makasuod na intao yan surga maturihan. Akan na inamoy intao sumatay nabang yato imian na maturihan at makaagad na siya parang wagon siya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bang yato nakaagad kundong nakaw maturihan namin hulat-hulat dan dito na siya magad. Amo natin katapusan sinumungan niya. Bang siya namin sararo kayong nagbalik, na inya, balikan mo na isab. Balikan mo na isab yung pagtulkin ka na. Sabang mo sa atin hulat-hulat yung tumaturihan, yung namin bayta sin Nabi alayhi salatu wassalam, bang himumungan sinta ang katapusan, dahil di dunya hiniyang kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na siguro na yan makasuot surga along si Nabi alayhi salatu wassalam. Namad to, inaturan niya maturihan, bang siya na muna, na kung kaiba-kaiba, no muna, maraw natin na puno. Matay na siya rin dito kami himumungan ito. Bang siya nakasayo nagbalik, tulki na magbalik. Bang na sa bungkong dito. Namo yan yung pagtulki nun. Sa pagsin amin umar. Bukod sa amin magmaingat siya matwihan na kanta tulki nun dito. Sa amin makapamungtod siya sinamin uno. Sinamin kalima la ilaha illallah. Naampanin dahil hindi ka na suway na uno. Suway na amin dito na kiyukubol. Dahil mga iyan, labi-labi na ito matwihan, magpapulawan. Dahil nga mga aming kiyamatayan, na maray mga yato mga isag na ito, mamaya kani maray magdusa na yung tao. Sabab, ada po kita matulihan, tumabang sabi ng patut matulihan namin tao kaya ujulan nung sinamin kita. Ada po namin langpasan ta pamatulihan na rin natin mapatut. Langpas sa ating mga ito. Sabab, bukan halang sara, aming kiyawat na matulihan na mo in bulawan kayo. Kaya din nang kaagi matulihan, minsan yung pangasubukain na mga ilubalo. Mga ilubalo na bang miyatay nung nato, panatubalo na niya ito. Na imahing unit pa rin diha ini, bang aon na mga anak niya sibik-sibik pa, unang wala pa si Masang. Yung pagnanhayat ito, anak yatim. Na, subay kita ito, mahalik sin namin bihad ito. Sabab yung mga alta, sintao yan, miyatay yan, na kanila na ito. Na bang kita nakatawa hatun hatulan sin sara, inkiyaun talong sin Allah subhanahu wa ta'ala, liyoon palang sin baranta, apinalka, inamin liyoon tamarihan. Isang papiyami mo matulihan ipay, isang papiyami mo matulihan amin sapi yaw atau kambing atau unong na matulihan masarap din diha ini sa inaulah ta'ala lang niya inamaya kulong na pibutunin nara intiya nila yan liyon palang sintiyan nila yan kayo na sayan Allahu alam bisawab. Una pa ko tiyo tungod pa ang minute to sa buting pagtulkin in pagtulkin to amoy in biya singkatan si modern na tuhay doon amoy in kalima to tauhid sabab amon tin perbin sin rasul sarta biya tato tanyukatan isyu in sung mapatay bihan kay napusan kabtangan niya amon in kalima to tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pasurun siya palong sin surga sin Tuhan Rabbul Alamin na aon din ang mga magkamatay magtubihan na mo hindi na siya makapamung inyad to pasukon mo intay nga mo ay nini simod mo patay nga niya kasakasan mo sin amin kalimatut tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalo yung pangatayan niya to amin makaagad pabihan bang aon yan mga tao amin biya mga di mahiwalin simod niya sa sumagawain namin pangatayan niya to diurungog niya sambil inamin kataan biya na sin pamayway na iwan hipahati na mo impagyanong tulkin bukon namin lang niya ya kau pati nganan na biha na tawa Muhammad bang aon maun kay mo mga subo biha ini isyu intuhan mo bukon naman tintulkin buko na matutuan in tulkin inyad to amin bangaon maun kay mulong niya mga subo bang isyuin ini Tuhan mo isyuin buko ninyad to kataan asal yad to aon na biyabay ta sin rasul in mga subuhat to mga malaikat bihan sarta in mga sila amin miyatay ha kalimatut tauhid misan ini unuin niya pangasubo yad to kadawawan nila ito insyaallah subhanahu wa ta'ala labi-labi na to din in mga tao surga insyaallah subhanahu wa ta'ala in pagyanong tulki namo na yung kalimatut tauhid hi baita mo patao amin suma patay wallahu alam bisawab. So mga jawaban nito jazakumullahu khairan ini assalamualaikum Pak Tuan ini pangasok nila
ini maita na syirik. Maita lang nga na syirik sin kaburuan in tiwaw kubul. Kini maita ati ko nga lang ko syirik in tiwaw kubul. Ini pasawag ta kanila. Ada to pa Kung buhil ng sirik kami. May tanaw na itong sirik matuwihan, pasal sinamuin kahalan sin tao magtitibaw kubul. Sabab na aon dahil ang mga manibaw kubul, sampai ang hawag ko talabihaw nini, na yung kanila, pagkat tumagdaot-daot din ito kubul yan. Atau mga ngayok sila matuwihan, apo, ay rin ay apo matuwihan, inapo niyo matuwihan. Pangayok ko pa, pangayok ko matuwihan, amin mamanungawa din mo sa mga apo. May mga ito kataan kasirikan na sabab may tayong pagpangayuan matuwihan Allah Ta'ala sabab wayroon nakawasa siya namin mga tao niya matay misan pa uno siya matuwihan wayroon nakawasan niya matuwihan misan pa amin Nabi na ito Muhammad alayhi salatu wassalam bang kaum niya ito among inbukun kaum magsalawat kagay Nabi alayhi salatu wassalam mangayuk-ngayuk kaum kaniya na niya ito bukun niya ito suko siya namin mga tao niya matay misan pa Nabi alayhi salatu wassalam kung suko niya ay namin magbunuat inamuin laong ta amuin amoy magpahawa umur magpatawag din chiki bukun niya suwaya to pa Allah subhanahu wa ta'ala na kung nakapangayo pa minto niya matay na inya to laong tamatuhan masirik na tao akan na in Rasul alayhi salatu wassalam niyangan niya mga tao na kaunayan to panagnaan matuwihan may mudi pa mga tao mahingat sinamin pagtukan naliangan niya sababin akas mga tao na kaunad to ya de sa sinakal sin tao rin di katut sinamin hawak sa bihawon amin mangayuk-ngayuk pagkakubulan. Karena sebab itu waktu sila liangan sinuno sin Rasul alaihi salatu wasallam ay kamong katupakubul. Sebab na mangayuk-ngayuk matbihan pa mga kakubulan, mangayuk-ngayuk pagkatampat-tampatan matbihan na pagkunya to masirik na sila magtuwi. Dahil sebab itu pagkain ta mga tao makaingat na si magbisita kubul, nariyak na sin Rasul alaihi salatu wasallam. Umunin hadis niya kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur ala fajuruha. Bukun kayong kaunan ko ini napuno ako naglangkan nyo rin hamang biyak ng puno yan ito kami magbisit magtibaw pa kubul sabab na maaon din dito hading kasirikan diyan sinamin na akal sinta rin di hakato magpuno ngayo pa tao may matay ngayo pa uno naman tuwihan mga iuhod ang pakitaan sa mga lidyal kakitiran yan long na aon sa long ng mga apo niyo matuwihan iuhod niya tayo matuwihan ngayat to na isa matuwihan dahan nyo lang matuwihan na apo niyo yan nain mga yato, masirik na mga tao. Ang paing kakuanan din ng haong, insaitan, maingat mangubat yan. Maingat mangubat sa experience sila matuwihan, sa pamawain, pangumulan nila rin di halaman sinaming dunya ini. Na paulion nila, supaya yun ikaw, humugot na ito dahil maghinang bihan. Yan yan, hinang kasirikan ng pagkakaan. Akan na, pag-ingat si mga tao, sinamin, amuin, pagtuhan niya, umukun namin unurin, umukun namin pangayon-ngayon ang mga unuyat ko. Namun yung biyagaan si Rasul alayhi salatu wassalam, pajuruha. Anibaw na kamukubul, pagka kamukahati na sinamin kasirikan. Bukod na biya sinamin hinang story di kato. Panibaw na kamu, may tato. Pain na hatu jakter kumula ako. Sabab yan, maka-remind kanyo matulihan, sinadlaw susungon nyo, amuin aadlaw akhirat. Maka-remind kanyo, sinin kamo yan mapatay. Sabab bang ingkyaw nyo yung mamatay, natanto na sadya, inyat to, subay mo na amuin hati kun ini ikaw mapatay ra matuwihan sabab na mga hinda apo tadto hinda amin mga ina kaniw matuwihan iwan si mga kaibanan matuwihan na ano biya da kate ni matuwihan na biha pag kita may nakubul na subay mo na to hati kun sinta utak akal kahatihan niya nato in mga tao amin maingat magtuhan di na siya masirik na dito hato sabab in maksud niya ng nibaw kubul supaya mapahampit ni mga tao hakubul matuwihan sin pangayo niya ruwa iba na supaya niya masalam yung mga tao rin dito ha. Yan, ito humajat sila marikata, minta pa ngayon anta sila ruwa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun kita mangayok pa mga tao may matay. Sa mangayok kita ruwa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amin maman sila ang pununsuntuhan, maman sila amin pasigaron suga sila Allah subhanahu wa ta'ala. Inyan to humajat sila pa amin doa at in kita isa, humajat kita matuwihan, sin kahinduan nila kita. Naunin pang hindu makawa tayo dito ha. Kapag kita mo sundok na kuman, ay nahatihan na marayaw. Yan ako ini uno na ito. Mahinang ito isundo. Di ada si mga ako ang ito ini matuwihan. Na yan ito, makatabang kay mo ito, magpapasog sila may pag-ibadat mo sa tiap-tiap. Magkaingatanin ikaw, dumatong mo pa. Unas pa yung matupagsadyahan. Kapag gaon kamatay, may kita pa adlaw akhirat, nas pa kita sumadya sin amin
luto tamad to ka adlaw akhirat amo na yung pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabihan mga katawte mong ran akan na lang sinampok imam maray hati ko imam sa imam tulihan mong karon na nakakita patay paudlo na sa ka minhum. Ito nga na magtuwi matulihan yung ginawabaran mo lamod na rin kanila. Sabab ini ikaw suong na mapatay. Suong na kumapatay matulihan. Nabihanin namin mamisita kita kubul inya to kalagihan da isa matulihan namin hawan-hawanan tamatulihan yung mga tugulyo ang nagditag nuton mao ni mga uno mao ni mga mangut kekatan iwan matulihan na sumarap ta kanila dua apa Allah subhanahu wa ta'ala para kanila ibang para kanto matulihan buton kita mga yu mga sila amuin laong kami matay biyasin namin mga uno yadto biyasin mga abang katu pabungkaha yadto na amo at kuno katuon nila matulihan na makahaba umuli magbisita matupad sa mga yung kita rin dito mga limaya lang ni mga tao yan din dito dahil yan to automatic sirik na yung mga tao amibihan misan mo sila wala nagsumba sila mga to sirik na yung panganan nila rin dito amoy inyat nila matulihan sabab na in pangangayuan singkatan yan in magdirihil pangumulan in magdirihil kamatay tunggal in Allah subhanahu wa ta'ala wayroon dukain matulihan amura in Allah subhanahu wa ta'ala kanna bangkaw amuin uyaon bangkaw amuin nangakupa uno ipon sa Allah subhanahu wa ta'ala na mayroon na sana may uno bangkaw na uno sinta umatulihan nito para sa baban sadya dihil inamuin kamatay mo para sa baban din kanila matulihan amo atu inamin uno adapon inamin asal sing kamatay mo atu na amo yatu uno then yatu ikarayaw yatu ikauno yatu amin mga tao amin uno mga tao amin kalauban iwan ikatangi isa bantulihan dakula ang mga tao amin nang lao insa Allah subhanahu wa ta'ala na magbaak na sila rito at law akhirat kumunda sin Allah subhanahu wa ta'ala na mga ito kasirik kato bang kita magniat matulihan mga launta makapauli mga tao miyamatayon sin sakit ta makapauli mga tao miyamatayon sin mga ugod ta makapauli mga tao miyamatayon sin unong makaparihil kato mga pagdaya karihil ka tumatuhan kasanangan na inya to ayaw pa ka pangayuan nila indugay minsan baran nila ito na matay at mangayo kita matugan pahawain umul na apo na uton na rin na magkugda minsan sila ito ngayon makapagkagi nari pasad mapaya kasi hindi minsan na kumakuyanap yun di makatasbi pa sila rin dihay na nasa amo natin namuin kabayaan sila Allah subhanahu wa ta'ala Allahu alam bisawab mga napadya ko tip-tip yung mga reminder lang ta sin kuan at niya biasin na pagpatarang si modern na to kalasan nito sa ula-ula kaunahan na to mag-ingat to sinakamata bihan bukunin akamata amin kimita sadya o bangaon kakitaan tahiminang bihan simingo disan kita sabab misan long taroon ha ini lokal hula asosyaon matawad pagkakitaan tabihan mga tao maun bihan magtimibaw ka mga kakubol-kubulan duka ingin paghinangon nila kung namoy biyang naakan sinagama min kami ni nakasakop si mga kahalan si mga kaimanan tumpukan in pagkaw nila maghaji bukon amoy in mahal ka kanila in tumawa pa kabatullah iwan sin magad sin aturan sin paghaji sumagawa maun sila pa mamlaka maun sila harap pagkakubol-kubulan bihan doon sila ini tumunggo doon sila magtangis bihan aun pagkakitaan sing kami hindi makatangis man tuyan isang tukin upa ini siminto supaya ini makatangis bihad din mga kaiwanan na inya tubo ko naman tulong tempyang daakan sinaka maun palukal yaon ini kubol imaksud biya mga bisitahon yung mga yadto hambok din ang mga piyanglangan sin naakamat Islam amin maksurun maun misan in Rasul sallallahu alaihi wasallam bang iniyat mo madto pa Madina karna timibaw sing kubol niya na inyan to katantantuan wayron pahala makawa mo dayong natuhan Rabbul Alamin sumakawa impagkadto hangkan ka madto pa Madina iniyat mo amin mag-ibadat dito ha masjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bihad yung panghindo kato sinakamat bihad na tungod pa amin mga pagkakitaan sing kita, bang kita, labi-labi na yung mga maghaji, kalau magpagkakita kamo sing kahalan si manusia. Sabi mga piyagka ini sakupan sing kami ini, doon ha ini lokal yan, bang aun tao rin kaula nila bihan, nakalamod doon, biyahalkaan nila tuon.
biya simple ka sa ako pan